every star we see, and all the songs we sing, of shepherds on a hillside, of goodwill and peace, the lights on every tree, and all the gifts we bring. In every part of Christmas we'll see our King, for He is the light that shines from the star. He is the shadow
shepherd watching over us all, and He is the peace that wise men still seek. A Savior born that we might live, He is the gift. Sablang anak ning Diyos, luksok kayo king tula, uling mi bayit ya, bibayit ya ni Jesus, pas nalangin tamo, pasalamat king igpa, salamat pumibayit ya ni Jesus. Salamat pumibayit ya ni Jesus. King lagyan ng igpa, amponing anak, amponing Espiritu Santo, Amen. ing grasya, kapayapan, at lugod ng Ginoo, mantabi kay kayungan. At kekan timurin. Mayapayabak po karing sabla. Palakpakan tayong Ginoo, yung ginutang Yesu Kristo, ang mibait, busal tamo. Merry Christmas. Maligayang Pasko kay kayong sabla. Kapatid, yung misteryo, yung pamikatawan ng tao, ng Diyos anak, yung kikatang kapag masusyan, salamat, mila ko yung dalumdum. Sala, suslagnan kay katamo. Kapamilatanan ng iting bayong sala, mi bayit, babyan na kay katamo, ing alanganggang tulana. Kapatad ba itapo maging karapat, dapat magmasusi, karing manala misteryo, kay katapang adwan, ing kayang pakalulu. Aminan ko, King Diyos ang mapamakalulo, at kay kayo kapatad, ing mi kasalak bina, kim pamiisip, pamangamano, ang pompamanyapat king marok, at kim pamagtamad kong gawa, king mayap, asukat ko sanang depat.
kasalanan kong mabayat. Ulinitay, panigapo, konwa na Mariang kapilan man Virhen, karing sablang helang pong banal, at kay kayo kapatad, ipanalangin niyo ko kin Diyos sa ginuta mo. Ing Diyos sa mayupayang tuto, pakalaluan na katamo, king pamataw daring kasalanan, idalang tasanang gaking biye alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Ligaya king Diyos, ligaya king Diyos, ligaya king Diyos, king masasaban mo. Ligaya king Diyos, ligaya king Diyos, ligaya king Diyos, king masasaban mo. Kapayapaan karing tao, ngayang kaluguran, pupurihan na kamarangalan, na kaparingayan, nakasasambanda ka. Pupurihan na kamarangalan, na kaparingayan, nakasasambanda ka. Karing tao, kayang kaluguran, pupurihan na kaparangalan, na kapaligayan, nakasasambanda ka. Pupurihan na kaparangalan, na kapaligayan, nakasasambanda ka. Ligaya king Diyos, ligaya king Diyos, ligaya king Diyos, king makasabanwan. Ligaya king Diyos, ligaya king Diyos, ligaya king Diyos, manalangin tamo. O Diyos sa igpami, makapagmulalayang pamaglalang mo king tao, at lalo namang pagmulalan ng pamanatbus mo kaya. Makapagwangis kesa ng lalo at miyagom king kadiyos haning bugtong mong anak. Ngayon yabiryan ang may kiwangis at may kiyagom king malukaming pangatao. Yung mabibiyempong maghari kang biyempong ding banalay espiritu, Diyos manggaman king alangangga. Amen. Pamamasang ibot,
King libro ning propeta Isayas. Kasanting dang daramdaman karing bundok, ding takbang na ning magdalang mayap a balita, amamalita tungkol king kapayapan, magdalang tula, mihahayag kaligtasan, at mamalita king Sion. Ing Diyos mo, Ariyo, makiramdam ko, ding magbante mo masiglalo, agnanagnan ng kukulyo, mitmong tula, uling ka ring sariling mataro, at tatangalande, ing ginu, ngening magbalik yo, king Sion. Agnanagnan kayong kulyo, king tula, kayong lasak-lasak ng bale, at pader ning Jerusalem. Uling pematulan ne ning ginu, ing balen no, at inatbus na ne ing Jerusalem. King tatangalan da ring bansa, lilislis ne ning ginu, ing banal aatak de, at ding sablang sepo na ning labod, akit do ing pamagligtas ning Diyos tamo. Ing amano ning ginu, ding sablang sepo na ning labod, ikit do ing kaligtasan ning Diyos tamo. Ding sablang sepo na ning labwad, ikit da ing kaligtasan ning Diyos tamo. Lalitan niyang bayong dalit ing ginu, uli ring makapagmulala ng dapat, king sarili ng upaya, king banal ng sikanan. Ding sablang sepo na ning labwad, ikit da ing kaligtasan ning Diyos tamo. Yo ing migdalang kaligtasan, ing ginu, pepakit no ing kaligtasan no, lintad no ing katuliran no karing bansa, no kakalingwan ing lugod ang pong katapatan no, king meto bale ng Israel. Ding sablang sepo na ning labwad, ikit da ing kaligtasan ning Diyos tamo. Ding sablang sepo na ning labod, ikit do ing kaligtasan ning Diyos tamo. Purian meng mitmong tula ing ginu, o meto labod, ikulyo ang pong idalit mo ing tula mo. Ding sablang sepo na ning labwad, ikit da ing kaligtasan ning Diyos tamo. Midalit kang kapuryon king ginu, bagayan mo king alpa, bagayan mo king malambing at tigtigan, kambering trompeta ang pontambuli, kulyo ka king tula, king ngarapan ning ginungari. Ding sablang sepo na ning labwad, ikit da ing kaligtasan ning Diyos tamo. Pamamasang iba't king sulat karing Hebreo. King milabas sa panahon, ing Diyos migsalitayang maralas, at king mialiwang paralan. Karing pipumpunan tamo, king kapamilatan daring propeta. Dapot karing taulingaldo, king sarili tamong panahon, migsalitaya ke katamo, king kapamilatan ning anak na. King kapamilatan na ning anak, ing Diyos lelangani ing meto sikluban. At yaing pinili ng pagkalubanan king sabla-sabla king taulingaldo.
Yaing maslag ng sala ning ligaya ning Diyos. Yaing ganap ng larawan ning kadyosana. At magmantini king sikluban kambening mayupayan ng aman. At ngening ikwanan ng asintang ing sablang dungis apasari ning kasalanan. Migbalik yaking lugal na karimbanwa, king wananing kakamal-kamalan. Inyangeni, makapaygit yang epalak karing anghel. Antin mo nung makanano yang mimigit epalak, kesa king lagyura ing lagyong kimtana. Ing Diyos kapilanman e napa sinabi kenupaman karing anghel. Ikaing anak ko, kingaldoy ti meging tatamo ko, o kaya ako ing maging tatana, at yaing maging anak ko. Antimurin, inyang tutubura na ne ing pangane na kamiti king yato. Nga nang sasabi, ding sablang anghel ning Diyos, sukat lang samba kaya. Ing amano ning Ginoo. Ing metong abanaraldo, sinlagya kaya katamo, may kayo Kenny, ikayong sablang bansa at sambanying Ginoo, uling king aldo iti, ing meto maulang sulu, sinlagya king yato. Hallelujah, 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 hallelujah. Ing ginuman tabi akek kayo. Pamamasaking maya pabalita, agpangkang San Lucas. Kebad ng mekot, migbalik banwaring anghel, ding pastul pisabi-sabira, tara muntatamo king Belen, at lawen tamoing may palyaring iti, ape pabalo na kay katamo ning Ginoo. Inya marapa lang minta karin Belen, at ikit de karin ni Maria, i Jose ating bingot, ang makakera king lalabangan. Inya nga tangalan na ito, pemalitaring sablang dimdamda tungkol king anak, ding sablang may karamdam may nga pamulalala, ketang belitara karela ding pastol. I Maria pintindana na iting sabla, pibule-bulaya na king kayang puso, meko na lakanita ring pastol, paligayande at pupuryaning Diyos, king sablang dimdamda at tengalan, yang itang sinabi na karela ning anghel.
ing maya pabalita ning Ginoo. Mi puri ka o Ginoo, di nga mano mo dimdamila. Hallelujah. Mi puri ka o Ginoo, di nga mano mo dimdamila. Kaniti pong masanting nga kayabakan, king aldoning pangabait ng Ginoo, palakpakan tayo pa ang Ginoong Yesus sa mibait, kiaring puso at king biyeta mo. Merry Christmas to everybody. Merry Christmas po. Arapan niyo na mo rin kasiping niyo. Sabihin niyo kanila, Merry Christmas kapatid. Merry Christmas. Salamat kaya biyara kangening sisimba kaniting Pasko. Dapat masaya mo po. Ne? Medyo ding sound system tamo. Medyo kaila. Uling nabenging sapakyang sapak ing pisamban pati kitaluwal. Hanggang king kalulwalan. In-adjust mo na rin mic. Okay naman. Nating makabante. Api sinabing banten. Diyan ngayon may puyete po siguro. Niya mag-adjust. Potang marakala rin tamo. Hindi takla rin tao. Medyo mag-adjust yung sound system tamo. Niya pinkam January. Kaya slag na pa ning Enero. Burik magawa ning sound system tamo. Yang manutang ta siguro. Ating kareng mag-donate tipon may mga 381,000. Tang tatargetan tamo 600 po. Sigurado nga tinamong mamiyeke kayo. Bangkanita, talaga ingketang liturya, nakasanting. Larit ang nabigyan po, misyon. Pero importante, abi-abi tamo, ingkekatamong temang tikyan, simbambeng gangeni, neng Pasko, metong tamong pamilya. At nabengi, ngening Pasko, metong tamong pamilyang Kristiyano, uling may kiyabi ni Kristo kay katamo. Salamat misad-sad tamongan, ne po. May Tagalog pala na nag-request na mag-Pilipino ako. Naning pag-celebran tamo, kaniting kaniting Pasko, ne? Kay katamong gaganakan yung pangabait ng Ginoo. Ngayon nga tsuta na po keng Pasko, masyata na uling misindyano ng andeng sulu. Patitang Christmas candle tamo, ini, ne po, at regalo, handa king lamesa, bayang imalan, ding alwa siguro, bayo la pang reban, bayo la pang kilay, ne? Kilay is life, nga rin nga liwa. Ding alwa muntala pag ingalawang lugar, uling magbasyo, no aman. At intan na rin, there's Santa Claus, parties, exchange gifts, food, and shopping. But what is really the joy of Christmas? Naning ikakatulata mo, si Father Edwin Belay, meron siyang sinabi, ang unang Pasko, marami yung wala. Marami yung wala. Walang bahay na matutuluyan. Walang disenteng lugar. Kagabi, meron tayong panunuluyan. Kung saan manganganak si Maria, walang nagbigay ng lugar. Walang space. Walang kakilalang umantabay. Walang yaman. Walang pagkain. Pero ang Pasko, marami din naman yung mayroon. Mayroong pamilya, may kapayapaan. Nandyan si Maria, si Jose at Jesus. Mayroong Emmanuel, ang Diyos, sa piling natin. Mayroong puno ng pagmamahal at uiting maulagang ining Pasko. Pot ang panto ng taming ala, akalingwan tala ring importansya nung naning atin. Kapag laging nakapokus tayo sa wala, nakakalimutan naman yung mga importante na mayroon tayo. When we desire the things which are none, we miss the things what we do already have. Mo panto na ningala, nga rin matuwa. Huwag mong hanapin yung wala. Sometimes, we are looking for what is missing and we forget the blessing. Potang itang alayang pantunan mo, ay kanita na kaya karakal tao. Ay kanita ti kung bayang imahalan. Ay, ati kung bayang sapatos. Mga dakal ko pang ginaldo. Ngayon, ala nga mo. Meto nga masanting, at tandaan nyo yung pandemya, itang eta mo lulwal, we could live with less. Nung panahon ng pandemya, kahit
kokonti lang na meron tayo, pwede pala tayong mabuhay, magtrabaho sa bahay, online class at misa. Malyari ta pala kumabi, agyang ita mamang ke restaurant, agyang pa mag-travel, agyang bayo updated din kay kang cellphone. Pero may akiting importansya ding pamilya, kakaluguran, pamagadi, ang pong pamaglapit kay Diyos. Yun naman ang importante. Nakalimutan natin sa mahabang panahon, meron akong kakilala nung dati sa Lourdes kasi iniwan niya ang kanyang anak, nagtatrabaho siya, nagtuturo, pero iniwan niya ang kanyang anak sa isang yaya. Yun pala, nung magkapandemya, nakita niya yung malaking pagkukulang niya sa kanyang mga anak dahil dapat siya ang nag-aalaga, unang mag-aalaga sa kanila. Pero ngayon, nakita niya lumapit o nagkalapit yung pamilya isa't isa. Ating pong paboritong spiritual writer, yung lagyo na po, Richard Rohr. Abinyene ka nung ingbiyan ning tao, makapit na yung adwa. Our life is divided into two stages. First half of our life and the second half of our life. Ausanitang mo muna, tinatawag diyang yung una as the container. Lalagyan, lulanan. At yung pangalawa, content, yung laman. Yung unang bahagi ng buhay daw natin, tayo ay nakafocus sa container, sa paglalagyan. Kitang mo munang lulanan, yung focus kang external. Nani nga kakit, we focus on the branch. Conscious ka king panlalawi. Ay, may tuling kayata. Ay, may tabaka. Maputi na yung buwak mo, udakal na ka-wrinkles. Kining dakiti, we celebrate the externals, the obvious, as our preeminent values. The latest gadget, bayo ka cellphone, lalo na yung presyo. Magkano ito? Nyaba ng tawli, competition, ing pisasabyan. Magi ka best ka rin aliwa, okay mo yan. Pero dapat dinadaanan lamang. Yung second half ng ating buhay, it focuses on the content, laman. Kinilalon, kapilubluban, yung sa kalooban. Hindi natatakot pag-usapan ko ng itsura natin. Kung ano ang ating nasa kalooban ang importante. For example, ang ating katahimikan, kapayapaan, kapanatagan, pagiging matatag sa buhay natin. Nung naning matimbang aliwa, itang material, nune, ing pisikal, ding tao, ing pamilya. Kaya, kayabe, ding kikatang kayabe, importante lang. Yung ating mga kaibigan, yung mga totoong kaibigan, hindi lang sa FB friends na kunyari meron kang 3,000 friends, pero di naman talaga friends yan. Importante yung presence. Halimbawa, kaluguran, manibat elementary kayo, masaya ako dito ko na destino, yan lang ang bahay namin sa San Miguel. Kaya halos, yung mga naging kaklase ko, pati sa high school, nag-high school ako sa ngayon, PSU, Pampanga State University or DABCAT. Nung kami, DABCAT yan. Pinasyalan ako last Sunday, ay balik-balikan yung nangyari. Siyempre, we reminisce the past. Yung pagkakaibigan, hanggang ngayon, nandun pa rin yung pagkakaibigan. Importante yan. Yung mga katrabaho, persons, yung presence nila, importante. Ito yung second half ng ating buhay. Enamakisaglulu. Enamakising karakal, enamakipagkompetensya. Nung ninong persona, second honor, third honor, okay mukha ko, nung ausanda kong tapin, bataba, kanitan, enakman sasakit. Ita metong asne, kapayat, may kaulsiyan naman, kita kain diet. Nung mapamansin kayo, king simbambengi, at intang belen kenin, yung first half, yung container, second half, yung content. Nung simbang gabi, yung crib natin, di ba walang laman? Wala siyang laman. At itong binigay na tanda ng anghel sa mga pastol, sa ating ebanghelyo, makikita niyo isang palatandaan, isang sanggol na naisilang, nakabalot siya ng lampin. Makasentro itang crib, itang lalabangan. Lulanan niya pa mo kanita, pero ngayon atsune Jesus, ing laman, aya naman ing peka importante. Si Among Raul de los Santos, with due respect, tinatawag siyang Father Bayong. Kasi meron siyang bag. Yung bayong na native, aluaret ang, detong pala panyalikin palengke.
isipan na ning lamanan itang bayong, cellphone, laptop, nakabastang pera, ball pens, hindi atang bibiyera kaya. Uling bayong yamo, balada, nano mo yung laman, ne? Pero ganun pala kahalaga yung laman. Ang importante yung laman. Importante yung nakalaman. Aanhin mo yung sisidlan, aanhin mo yung paglalagyan kung wala namang laman. Halimbawa, mayroon kang ang Gucci na bag o kaya Louis Vuitton, wala namang pera. At kung balong mo kaya, ne kauno ka maldem baga rin. Put kaya lang man pera, alay man 1,000 pesos, ay Diyos ko, magkano nga, libo-libo la po retang bagareta, kay alay mang libo. Ek na yung pagsisting. Naning makalaman king puso tamo, payapa, alang kakontentuan, masaya. Kamwa, stress, paginakit, sukalalob. Ilaman tayong Diyos nung makanayang minglaman kay katamo. Din ka ring banner tamo. And the Word was made flesh, and He dwelt amongst us. Nga na, John chapter 1, verse 14. Nung una, yung first chapter of John, tinatawag na the Word, Berbo, ating divino Berbo, may katawan niyang tao. The Word. Tapos siya ay nagatawang tao. Siya naging laman na ngayon. At sana, the best things in life are not things, they are persons, relationships, experience, meanings. Yan ang karakter ng Pasko. My dear brothers and sisters, sana mapuno ang ating Kapaskuhan, hindi lamang ng mga material na bagay o yung sisidlan na nakikita sa panlabas ng anyo natin o kaya sa ating pamumuhay, kundi makikita dito yung laman ng ating pamumuhay, tulad ng ating Panginoong Heso Kristo, ang Diyos na nagkatawang tao, ang incarnation na tawag natin, nakiisa sa ating saya, nakiisa sa ating kalungkutan, pati ng kabiguan, pati ng kamatayan, pero lamang sa kasalanan. Ito ang malaking misteryo na ating pinagdiriwang, lalong pinuno ng Diyos ang laman ng ating buhay sa kanyang pagkatawang tao, nakiisa siya sa atin. Tingnan ninyo, pinuno niya ng buhay ang buhay ni Maria sa kanyang tango, sa kanyang fiat. Pinuno niya si San Jose, kahit wala man siyang imik, naganap ang plano ng Diyos sa pamagitan ng pakikisa ni San Jose din. Kahit na mga ano lang ito, kung titingnan mga dukha, pati na yung mga pastol, pero pinuno ng Diyos ang kanilang buhay at ganoon din pinultang niya ang buhay nila. Sa Ebanghelyo, nga na ring pastol, ang malambat ng malangiking biye, bala mo kay gisanana, misnaneng tula, inyang mi pasyag kariling maya pabalita, yung mi pangakong Mesiyas, mi baitya, makabalot yung lampin at makakeraking lalabangan. O rin ring migdalang kapayapan kay katamo, ngining kapaskuan, sana itamon ma-full tank tamo king kay katang biye, milam ng tang marakal, din kay katamong biye, maging excited dahil tasang pigaganakan king pamaglagbe, pasulong, sigradong miras king paintungulan. Tauling kwento. Ang importante sa incarnation, ang pakiisa at ang presensya ng Diyos. Meron daw tatlong magkakapatid na mayaman, mga milyonaryo o bilyonaryo, yung mga magkakapatid. Meron silang nanay na natitira na naiwan, pero siya nakatira at siya ay sinasama ng caregiver. Magpapasko daw, magko-contest yung tatlong magkakapatid na yan kung ano ang regalong magugustuhan ng kanilang ina. Yon, magko-contest sila. Pag in-appreciate niya yung regalo, ay siyempre, babayaran nila kung ano o magkano, kung anong niregalo niya sa nanay niya. Balami doble yan. Babalik kung anong maganda na iniregalo sa kanya. Yung una daw, nagpagawa siya ng mansyon. Napakalaking bahay para sa nanay nila. At kaya nga, yun nga, bibigay. Nakikinig yung dalawa. Mami, gusto mo ba yung regalo ko sa inyo? Isang mansyon, napakalaking bahay, komportable ka dyan. Sabi niya, anak, hindi. Matanda na ako. Paano ko lilinisin ang lahat ng bahay na yan? Paano ako aakyat? Hindi na ako makaakyat sa itaas. Sabi niya, Eneburi.
Hindi niya gusto. So, yung dalawa, tumatawa dahil hindi niya gusto. Ano? Yung pangalawa, kotse. Isang mamahaling kotse naman. Ano? Yung parang, yung nasa flood control scam. Mamahaling kotse, mga worth 5 million na kotse. Mami, gusto mo ba yung regalo ko sa'yo? Yung kotse, kahit kung gusto mo pupunta sa lahat ng lugar na mapupunta ng kotse ngayon, makakapunta ka kaagad. Anak, matanda na ako. Umakyat man sa kotseng yun, hindi ako makakyat. At ganun din, lagi akong nahihilo, hindi na ako makapunta sa iba't ibang lugar. Buring sabihan, ayaw din niya yung kanyang regalong kotse. At yung pangatlo, alam niyo, bumili siya ng isang ibon. Kakaibang ibon, bukod tanging ibon na nakakapagsalita, naka-memorize niya yung Bible. At the same time, yun nga, mamahalin. More than 1 million yung presyo noon. Kasi, Mami, gusto mo ba yung regalo ko sa'yo? Para kung alam ko, mahilig ka sa Biblia, hindi na ka nakakapagbasa. Ay, yun nga, yung bigay ko sa'yo, malalaman mo na kung ano yung gospel verses na gusto mo. Anak, ano bang binigay mo sa akin? Yung binigay ko sa'yo, ibon. Anong ibon yon? Napakasarap, sabi niya. Napakasarap ang binigay mo. Ay, Mami, ba't napakasarap? Niluto ko, sabi niya. Diyos ko, Mami, ang mahal noon, niluto mo lang, sabi niya. Pinatay mo, niluto mo, ang mahal-mahal noon. Ibig sabihin, hindi niya rin gusto yung regalo. Anong ang regalo ninyo? Hindi importante sa akin. Yung presensya ninyo. Iniwan niyo ako sa isang bahay. Kayo lang ang gusto ko. Sabi niya, ang kapiling kayo. Yan ang Mesiyas. Yan ang Emmanuel, God is with us, na pinagdiriwang natin sa pamagitan ng kanyang presensya, naging ganap ang ating buhay. Hindi lamang puno yung lalagyan natin, yung content, binigyan ng kahulugan, yung buhay natin bilang Kristiyano, at lalong-lalo ng buhay na walang hanggan ay nakahantay sa atin sa pamagitan ng pagliligtas na ibibigay niya sa ating lahat. Sa ating araw na ito, pinasasalamatan ng ating Panginoong Jesus sa kanyang pakikisam. Sana lagi nating maramdaman ang kanyang presensya ngayon at magpakailanman. Amen. Talakad mo po ngayon, ipasyag tayong kikatang kasalpantayanan. Sasalpantaya ko, King Diosig panglabos maypaya. Linalang King Banwa ang pongyato, at kanya Yesu Kristo ang anak ng bugtong nga ginuta mo. Pengagriking upayan ng banal na Espiritu, mibet kanwa na Mariang Virhen, linasalaan ng upayang Poncio Pilato, mipaking krus, mete at mikot-kot, tinipaya ka ring mete, king katlungaldo, sinubliang mebye, pepayta siya banwa, makalukluk, wananing Diyos, ipanglubos mayupaya, ibat ka rin, magbalik yan naman keti, banmukum ka ring mabiyempong may ngamate, sasalpantaya ko king banal na Espiritu, king banal na kapulungan katolika, king pami sa makding banal, king pangapatawad na ring kasalanan, king pangasublang miyering miyete, at king biyela nangga. Amen. Kapatad, ngayon ding sablang sikote ng yato, at tatangalan ding mga abos ng upaya ng Diyos, kapamilatan ng anak ng Nuana Virgen Maria, ingamanong may katawan tao, yang pangtalari ating pamaskutang kaya doon ng King Diyos igpangatang manalangin, Ginoo, pakaluluan mo kami. Ginoo, pakaluluan mo kami. Para king banal na kapulungan ng Diyos, ban matulat tayo nga pasyag, ing pamantabi ng Diyos, busal tamo, king kapamilatan ng anak ng mikatawan tao, manalangin tam king Ginoo. Ginoo, pakaluluan mo kami. Para king kapayapan din sablang tao, banakilala ring sala ay lupig kapilanman ning dalumdum, manalangin tam king Ginoo. Ginoo, pakaluluan mo kami. Para karing sablang makawali, karing kaluguran do, kaniting panahon ng Pasko, banin pungul ng Bethlehem, ilapit na laking makapasnong pali ng fiesta ng familyana, manalangin tam king Ginoo. Ginoo, pakaluluan mo kami. Para karing familya tamong magmasusi, kaniting masayang fiesta, ban kabang tatanggapan tayong talapangabos, akilala taniman at tanggapan karing pakakaluluna, panalangin tam king Ginoo. Ginoo, pakaluluan mo kami. Para karimiyangon na biye, baning kapayapan ng pangupayang mga abos Kristo, mi pagkalam niya karela,
Manalangin tamo king Ginoo. Ginoo, pakaluluan mo kami. O Ginong Diyos, king kalinisan at lugod, ing anak mo bait ning Nuana Virgen Maria, ing maluka mong alipan. Ilapit na lasana reting panlangin mi, harapan mo, paniga po mi, king kapamilatan ng Kristong Ginoo mi. Amen. Manalangin kayo kapatad, banding kay katang daon matanggapla, arapaning Diyos sa may payang tutu. Tanggapan sana ning Ginoo, iting daon karinggamat mo. King kapuri ang poin karigayan nin lagyuna, king kasaplala tamot ni mabilong ng banala kapulungan. Manalangin tamo, o Diyos sigpami, tanggapan mesang matulay tingay niyang pangmikeko, kaniting masusing aldo, maging dala niya sana ning laloming pangalapit keko, at magsilbiya sang makayapse king ganap ming kapanyamban. Tiyadan mi kapamilatan ng Kristong Ginoo mi. Amen. Ing Ginoo mantabi yake kayo, At kekan timurin. itas sila ring pusoyo. Makatas na laking Ginoo. Pasalamatan tayong Ginoo a Diyos tamo. Iti karapat dapat ang pon matulid. Tunepin, karapat dapat at matulid, sukat at makakabos. Ing pasalamatan da kang parati numan karinig pa, Diyos king alangang galubos may paya. Ampat ing saslag ning ligaya na, pepakilala ning sarili na karing mataring kaisipan mi. King kapamilataning misteryo ning amanong mi katawan tao, ban mayagyag kaming lugod karing bagay e mayayakit. Kapamilatan ng Kristong kikilalanan ming Diyos, ang ini atatangalanda na ring tao. Gulinita kambering sablang koro ring angel ning banwa, daralit ming kekang ligay ti kamingan, ngaming pupuri. Banal, banal, banal yung Ginoo, Diyos sa mayo paya.
Mipnuyeng banwa, mipnuyeng yatu, kingkekang ligaya. O sana, king kakatas-katasan. O sana, king kakatas-katasan. Nuan, yaing daratang, king lagyuning Ginoo. Pupurian da ko ba na pauling parati da kang kayabe king pamaglakbe mi king bie. Lalo na po tang Yesus, titipuna na kami kaniting altar ning lugod. Karine bubuklat para kay kaming banal na kasulatan. At pipiraswa naman ing tinape. At imo ing depata na karing kay ngalagad. Ulinita malan kami kay pa. Itubod mo yung banal ng Espiritu, babo dareting dawon. At papalirian mo nga kayabe miya. Ing mismong katawan at daya ning ginaming Yesu Kristo. At tatanda na mi pa kanitang benging mi panganyayaya, kinwaning tinape. Pasalamat yake ka. Piraso net binyene karing kayong disipulos nga na. Kunanyiti kong anat kananye, itiing kanakong katawan, amidawan para ke kayo. At makanyan mo naman kay bating apunan, kinuwaning kalis, pasibayang pasalamat keka, binyene karing kayong disipulos nga na. Kunanyiti kongan minum ko kaniti, uling iting kalis ning kanakong daya. Ing daya ning bayu at ing alanganggang tipan. Hami bubo, para kay kahit karing anggang tao. Ban keta mi patawaran na ring kasalanan. Daptanyiti bilang kapigaganakan kanako. Pasyag tayo po yung misteryo ning kasal pantayanan. At datang iya pa, King Birhen Maria. I Kristo din tangya at datang. Inyang ining gaganakan miyo mo pang makalulungig pa, ing makaligtas ng pamaylas at kamatayan ng kay kang anak, ing maligayang kayang pangasubling mebi at pamaytas banwa. Lain makasadya kayang salubong king kadwa ng panyatang, niya darami kay kabilang kapasalamatan, iting mabye ang pondali sa sakripisyo. Gawa na kesang metong elanganggang daon keka, at papalirya na kayang mirakayanan king pimamanan din kay kang banal. Muna kambi ng Maring Nuana Birhen Maria, kambi ng San Jose malang esposo at ting sablang santo, paulining pamamilatanda, manalig kang merenan kasopan alang patan at kingarapan mo. O igpaisa na ngayon pangabalik milubke ko, mamungay ang kapayapan ng pong kaligtasan para king mamilugay ato.
Pasikanal mesa ng kasalpatian at lugudin kay kang iglesia, akasalukuyang maglakbay kay tiking yato, kambening kay kang talasuyo, ilewo kalawing apat kay kaming papa, i-Florentina yung kay sa bispo, ding sablang pari. O igpa, pakiramdam mo sa yung pananiting pamilyang pinurang marap kay kang ining kaurasan, ikang sinimba, karing kay kang kapagnasan, kapasalamatan, ding panalangin mi, masakit at birthday ng Jess Cruz at miyang nabi. At ding sablang kapat miyang nabi ay may matulat memo na ketiking yato. Malugod mo sang tanggapan king kekang kayarian, anong nukay manay magkamit lubos king ligay mong alananga, king kapamilata ng Kristo ang ginamaking uli na, pagkalamuking yato ing sablang bage mayap. King kapamilatana, kambena at kaya, kagom ning Espiritong Banal, sablang ligaya dangal keka, o mayo pa yang igpa, ang gaking alanangga. Ing Diyos igpa tayong malugod at maganakha. Manlang tangining mipdong kasalpantiyanan, king igpa tang at banwa. Datangin kayarian mo, mi pamintuan hilog mo, keti sulip antibanwa, mi pamintuan hilog mo. Ing kakanan mi, King Aldo Aldo. Karing mi kasala ke kami, mga yamo ke paisawal king tukso. Ikabos mo kami Ginoo king sablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panon mi. Banking sahop ning kekang pakalulo, parat kay mikapos king kasalanan, miligtas king kaligaligan. Kabampanay ming panatang Yesu Kristong kekaming talapangabos. O ginaming Yesu Kristo, sinabi karing kay kang apostol, ing kapayapan lalakwan ko kay kayo, ing kapayapan ko babye ko kay kayo. Emo sa babalik danding kay kang kasalanan, nunilawan may kasalpantiyanan ing kay kang iglesia, pamayapan may at bilugan agpangking kaburyan mo,
ikang mabibempong magari, manggaman king alangangga. Amen. Ing kapayapan ng Ginoo mantabi sang parati kay kayungan. At kekan timurin. Pakit tapong ining misasan metong tangan king kapayapan. Merry Christmas to everybody. Gritalan ngaya beta mo. Merry Christmas. Kapayapan. Ako, king kasadana, ning metoyatu, akaluluan mo kami. Kordero ning Diyos sa milan ako, king kasadana, ning metoyatu, akaluluan mo kami. Agnus Dei qui tollis peccata mundi, dona nobis pacem, dona nobis pacem, dona nobis pacem. Kalugran kong kapatado ining ginutang Hesu Kristo, ing Mesiya sa mi pangako, di natang busal tao, bada katang ikabos. Mapalad tapo itang sablang ilalapit, tatanggap ang ponsasal pantaya kaya, Ginoo. Ginu, ek matampang tanggap keko. Dapat kasmay naman mo, umayap na ako.
Talakad tapong ini para king panalangin kay badning pamakinabang. O igpang mapamakalulo, ikaming migmasusi king aldoning pangabait ning tagapagligtas ning beto ketawan, ing kamtan misana mismo kaya, ing ablas ning be alanganga, at tinaningya mo rin ning pepasari, king pangabait ning yuman king dibinong biemo, ya mabibiyempong magari, manggaman king alanganga. Amen. Panalangin ka ring familia, ing panahon ng simbambeng at Pasko, itamungan po. O maluguda Diyos, kaniting banal na panahon ng Pasko, adon mi kaya kayong bendisyon mo rin sa blang familia, manano saning pangamakabulat ng pilubluban Maria, yung maging inspirasyon ni banibiling sa blang kapanaligan keko, manano saning tetagan na pilubluban Jose, yung munya kapanayan, kaya kami karing pinandin ng kaligaligan at kaya lang kasiguraduan. Manano sanang biyan ng Yesus, yung manyalangi ka rin sa blang familia, kambiyan ng Espiritu ng malasakit at lugod. Manano sanang grasyang makapakilos king banal na familia, lumwala siya, ban kaulan na rin sa blang familia. Iti panalangin mi kapamilitan ng Kristong ginumi. Amen. Amen. O banal na familia ng Nazareth, Pisan medong moring pamilyami, Virgen in Lourdes, ipanalangin mo kami. Lukluk ko pa po para king mapinala kapabalwanan po kapasalamatan. Pasalamat ko po karing ega na ganang sinaw, migdonate, o binyeding karilang talento kagiwan, king milaba sa simbambengi ang pongening Pasko. At dakal pong salamat, king kikatang Rectoral Council, Aminantabe, Kareti. Makan mo rin, salamat po. Akitiyan ang bengi ni kasantingin pisamban sa renta mo niya po, nakalasulu ang pong deng parol. Pasalamat po kang Engineer Peter Lusong, ning kay karetang babiyan ng tao, sumawap ka rin electrician, etc. niya po, nakasanting. Nakalasalamat po, Brother Celso Ocampo, king sawap na niya. At king kikatang Finance Council, nakal pong salamat. At dingay ka na kadang mag-serve, nabingya kalimwang kong binggitan, din kay katang EMDC. Agyang adualan din natin ngayon, pero din natin kaketi at lula mo ngayon nila binong atlo. Nabing isip may puyat lang din nga betamo. At din kay katamong nights, din kay katang altar servers, ano po kasipag. At mga mo naman, din kay katamong greeters and collectors, lectors, commentators, ampo, rin kay katang Paris Rectoral Media Group. Palakpan tala po, Rening mag-serve, yung kay katamong altar. Kilom na rin kay kaba na rin simbambeng yung pong Pasko kaya betala. Burikla naman pong Pasko. Pagkakabay kay Kalingwan, din kay katang altar servers, yung pong ninyo Jesus ni Durot Teking kay katang baryo. Ginawang prayer kaniti at the same time, magkaroling no. December 28, 29, ayali, dala jaming ninyo. Dito ang ibig karel, kasi rin nga anak ka rin kaya dili kong na namang pondo, karing gagamitan na. Halimbawa rin kanila na nga rin, dito ang makaba. Sa 2008. Kay, nakraba si singin or what, banta, at tila kong gastusan din ng anak niya po. Kareta. Pero mo muna itang nidalayang ninyo Jesus, blessed doring kay kong pamilya, kapamilatanin din ka rin tradition. Salamat po naman kayong maglinis. Bala nyo, manbad din natin Kenya, nakarakal pilgrims, For example, ngayon, welcome po yung mga pilgrims natin, kahit na Pasko, may dumarating. Kanina, tagasaan kasi, nirequest nila kung pwedeng Tagalog yung ating pamilya. Nagtagalog naman ako, kahit paunti-unti na po. At yung mga naglilinis sa ating shrine, Brother Ray at Lynn Baltasar, ano po kasipag. Alas 3 pa ganing aldo, mamalis na lang. At ding Bulaklak, so kasanting Lawrence Mendoza, dakala salamat. Detangay ka ng sinaw, makanan paralan yan, financial, kagiwan, talento, oras, panahon, dakalpong dakala salamat. Ing Diyos yung balang mablas ke kayo. Talakad na po ngeni para king tauling bendisyon. Ing ginawaman tabi ke kayo, at kekan timurin. at bendisyonan na kongan ning may payang Diyos. Ning igpa, ning anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa mi daw ni metanaking kapayapan, kaya betaning kikatang Mesiyas.
Salamat, King Diyos. Merry Christmas and a Happy New Year to everybody. Isang panyagana, December. Ang Pasko ay sumapit, Next week, tayo ay magsilawin ng magagandang ibig, dahil sa Diyos ay pag-ibig, nang si Kristo'y silang, ay namuhang nagsilalang, at ang bawat isa ay nagsipaganong ng nahigalan. Bagong taon ay magbagong buhay, nang lumigaya ang ating bayan. Tayo'y magsikap upang makamtan natin ang kasaganahan. Tayo'y magsiawin, habang ang mundo'y tahimik. Ang araw ay sumapit, ng sanggol na tulad ng langit.